Pół godziny pozdźišo mieja steješe a Matej by přepočeny. Storkanie riado by napinać se dzieło, a mimo toho by za posledný dzień haporleje kytro horce. Przy stajenju by niekotre swočka z młodostnymi wumenju, koci stejachu podla nieho przy riadach. Niekotrych z nich znaješe z gymnazja, nie by pak wiedział, zo tu bydla. Bychu leto starší, abo młodší hač won, ale po jeho prvním začišću cyle w porядku. Z jeho riadonie nie by nichtu podla. To by jeho tež dziwało. W sobie jara lubieše se jemu Liza, Patrikova młodša sotra, kotraž by jemu hižo w šuli a duce połsy napadnęła. Wona by ekstremnie atraktivna, ze swoim šikwanym mezwočom, długimi switwymi włosami a sebe widomym wustupowaniem. Jako meja steješe, přistupi k niemu a chwaleše: "Dziękuję so za twoju pomoc, Warniczka. Fajn, że nitko pola na sobu činiš." Hej, żaden problem. Matej jakotaše. Liza so na niego posmiewkny a dźeše dale, zo by so z holcoweje starobie rozmawiała. Won steješe nadobo na nausy, kaž woł przed nowymi rotami. Znaješe tam doch lidma a no chceše so do żadnej rozmowy tykać. Rozsudzi so, zo pójdzie domoj. "Božeme ludzo", praje dokoła a chceše so runie odwobročić, jako Patrik jeho zawoła. "Dočakaj raz, Warniczka. Gdy syš no tu, możesz po ciężkim dziele ty sobu do kluba przyjść. Se si piwo zasłużył." "Nie, dziękuję so, mam domjace nadawki." "Domjace nadawki?" So Liza, kotraż by imaj poszym zdaczu przyposłuchała, zasmia. "Nie powiedaj gał, dżęca je koryty palenie. Jutce masz cały dzień chwilę za twoje nadawki. Dżęca świecimy. Pójdziemy zromadnie do kluba, a si piłko poprzejemy." To klinči skry, kež přikaz si Matej mysleše, to la Lize no chceše ničo zna přečivić. "Moje dla", won odmówi. Młodzinski klub je cyle blisko. Liza kročeše tak hitce před Matejom, zo mieješe won čeže z nej sobu přińć. Na wódce před baraku steješe ništo starych křesło. Bychu od wjesnjano, kociše viace nie trebachu. Za sydanie, bledźenie, kurenie a piwo piće w klubie, abo przed klubom pod hołym nebiom, bychu oni jeszcze dobre dość. Matej zastupi do kluba, a so rozladowaše. "Poprom, gdyby za piwo 1 euro do naszej kasy dać, jenoż dżęca je wone za pomocniku darmo." Liza Matej rozkładzie. Wdzieše ke kaščikam a sune se z ruku dohe svit we włosy z mezwoča. "Sternburg abo Budworske?" so Mateja oprasza. Dziękuję so, ale bych raczej radlo zał. Liza so zasmia, zo bychu je białe zuby widzieć. "Mytla żaden radler w klubie nie mamy. Što a gdyby tu juchu pić?" Wona wučane 2 piwe z kaščika, za Mateja za ruku, čeneše jo w nauku, sadzi jo na krzesło a stwoči jemu piwo a zapalak do ruki. "To je čiholčka." Matej pomysli a so dziwaše, što mieješe ze zapalakom činić. "Ja poprom ne kurju." Liza so z klinčacym włosom zasmija a jemu přimikne. "Ty si tajki włosy, Warniczka. Nie si jeszcze ženie piwo očinil." Matej so hač wyše wuši začerveni. Liza sydny so podla nieho na krzesło a jemu viacere razy pokazowaše, kak bleszu ze zapalakom očiniš. Gdyż by so to Matej skončne zešlachčiło, sedźeše ižo cyła čroda młodostnych, kurjo a piwo koło wokoło neju na krzesłach.